Hello? Oh, it's okay. Can you? Well, I think we can see. I'm not sure we can have any sound yet. Do we hear? They mute the sound. Oh, okay. Okay. Oh, now we can hear you. Yes. Sorry, we had a technical problem. Sorry for it. That's okay. Can you hear? Yes, we can hear now clearly. Yeah. Yeah. 向こうの問題かもしれない。こっちはテストで音が出るので。だから向こう側の。So, do we need to pause after every phrase to let Kay translate? I think so. Yeah. Okay. Okay. Now we hear you. Yeah. Apologize for this. Yeah. Little this delay. It's the first live stream of this edition, so it's a little bit chaotic. So apologize for that. And yeah, we're happy to see you, Wing and Karen. We miss you so much here. So it's very strange to open your exhibition without you two, and which looks amazing. Actually, the show is really stunning. 皆さんすいません。ちょっと機材トラブルで、これから京都グラフィー2020の、最初のライブストリーミングを始めます。よろしくお願いします。So we should begin now. Yes, we can begin. Okay, well, I'd like to say a very, very big thank you to inviting myself to have the privilege again of working with Wing to do an exhibition. It really is a privilege because he's such a marvelous person to work with, not only because he's so creative, but because he's also so genuine and open in the looking at his work and how we make presentations of his work. And I know he has such a fondness for all things Japanese and this friendship with the Kyoto team. So we're very, very, very happy to be here to present his show. 私の方からもですね、この場を借りて皆さんにまずお礼を申し上げたいと思います。この京都グラフィーの皆さんもお二人クリエイティブなだけではなくて、本当にその筋の通ったですね、本当に創造的な方とですね、この京都グラフィーの場で、このウィンシャーのです展示をさせていただけること、新しい会、この日本の場所でできることを本当に心より感謝申し上げます。And we were dreaming about this show with Wing for many years, so it's very like to open it without you two is really like something very sad feeling like but yeah, we will send you all the pictures and movies like you can hopefully visualize like yeah, this beautiful exhibition. Yeah, well, we've been 長年ですね、このお二人とですね、こうして展示をするということが本当に私たちの夢だったので、実際この状況の中でお二人が実際京都にいないということがすごく悲しいというか残念だなとは思っています。ただ写真だったりとかビデオだったりとかをできる限り送らせていただいて、会場がどんな感じなのかっていうのを分かっていただけるようにですねしていきたいのでよろしくお願いします。Yeah, just one thing, and after we let you like discuss that. We want to thank also like the sponsor of this exhibition, like BMW, like supported it and made it happen this year in this very challenging time. So we want to really thank their support. Yeah. でまたですね、私ども京都グラフィーとしてもですね、今回、協賛企業として入ってくださっている BMW 様にですね、心よりこの、困難な時期の中でこうしてサポートをしてくださっていることをお礼を申し上げたいと思っています。And personally, there's ウィンシャーは僕が本職は照明をやってまして、彼が撮影監督で僕が照明で以前何度も一緒に仕事をさせてもらったことがあって、素晴らしいアーティストとして
リスペクトしてるので、彼が僕たちが京都グラフィーを始めてから毎年見に来てくれてて、いつか、彼の、展示を、したいと思ってずっと温めていたんですけども、今年やっとそれが実現できて、ちょっとウィン社は会場には来ることはできませんでしたが、本当に点が実現できて本当に嬉しく思っています。So also, I would like to share one of my personal story with Wing Shya, because personally, like Yusuke, he himself is a lighting or illustration artist, and actually, he used to work with Wing Shya, with Wing Shya with being a director, of the film, and Yusuke worked as a illustrating manager, and we created the artwork together. So actually. He respects Wing Shya a lot, and he always wanted to make this happen. So although Wing Shya cannot come, to Kyoto this time, but we know that the Wing Shya actually came over Kyoto every KYOTOGRAPHIE, so far. So which is something we do appreciate, and hope that we can continue this cooperation for the long future. We love you and we miss you, Wing. I know. It's really my honors. It's really my honors, and thank you, Karen. Thank you, Lucia, Yusuke. Thank you so much. I still think you lie. I thought it's a joke. You asked me to do it. I think it's a joke. 最初ね、私にコンビしてくれて、なと思ったんですよね。So, Karen, thank you so much for the wonderful work on this exhibition. Yeah. We'll let you now discuss together. Yeah, great work. カレンさんもどうもありがとう。 Thank you very much indeed. Thank you. Thank you. いただければと思います。Thank you so much. ありがとうございます。 Bye. Bye. Okay, so maybe first we should begin by saying that, of course, because of the recent situation, we are all at this present moment very far apart, and we have been doing this exhibition a little bit by remote control, but fortunately we've had such great working experience together before that it's been fairly plain sailing. まずですね、最初に、お伝えしておきたいことですね、この近年皆さんもよくご存知の状況なんですけれども、私たちこの離れ離れで今いる状態の中で、こうした展示というのもですね、ある程度はこの、リモートコントロールの形でですね、進めていってるわけなんですけれども、こうしたお仕事ができて、この場ができたこと、まずは感謝申し上げたいと思います。So I'm at present in X'ian in the very far west of China, and Wing is in his studio in Hong Kong. So we've also been fortunate to work mostly with great technology to be able to follow the installation of the exhibition. And in order... 今ですね、Thank you, Karen. 今ですね、私は中国の西安におります、はるか西ですね、そして、ウィンさんは香港のですね、ご自身のスタジオにいるかと思うんですけれども、こうした離れ離れの状況でもですね、この、展示のインスタレーションのことについて話せる、これは本当にテクノロジーのおかげでもあるなと思っています。So in order to bring all of you into Wing's world, which is a truly wonderful world to be in, we decided that we would create a PPT that would take a little bit through Wing's career, and interspersed in the PPT, we have some shots of the sequence from the exhibition, which we hope will give you a flavor of what the exhibition is like. これからですね、皆さんをウィンシャーの世界にですね、引き込んでいきたいと思うんですけれども、本当にその世界に浸ることが素晴らしい彼の作品群です。私の方でですね、今回スライドを作成してですね、ここから皆さん実際の京都グラフィーの会場でもご覧いただけるような作品が入っております。この作品からですね、彼のその創造のですね、香りのようなものを嗅ぎ取っていただければなと思います。So we say a very big welcome to Wing. And first, just to ask you, how is life in Hong Kong, and what have you been doing over the last half year? まずですね、ウィンさんにもちょっとこの最近どうなのかと、この半年間ですね、香港におられると思うんですけれども、最近暮らしはいかがですかと聞きたいと思います。I think I'm lucky. I come back Hong Kong when I was like 1990s, and
I was working with those brilliant people. I learned a lot from them. That's how they grow my style. Like my whole life with the great people for 20 years. Even though it's tough, but I think I enjoy. I also learn from that situation. Okay. まずですね、私自身が1990年代に香港に帰ってきてですね、そこから本当に自分のそのスタイルの追求をですね、一緒にやっていってくれるような素晴らしい方々と、大変なこともあったんですけれども、ずっとそのクリエイティブな仕事をやってきたということがですね、まず挙げられます。So you went straight into talking about your career. So let's begin there. We can look at the first couple of slides on the PPT, which is from 1992. And maybe you should explain a little bit, Wing, where you came back from and what was the biggest discovery you had when you came back to Hong Kong. まずですね、ではこの流れの中でウィンさんのキャリアについてもですね、触れていきたいと思います。92年ですね、どこからウィンさんが帰ってきたのかとかですね、どういうふうにそのキャリアが始まったのかということをスライドとともに見ていきたいと思います。I graduated from Canada. I back 1991. So I was more into fine art at the moment. So this is actually my work from my of my graduation pieces. In Canada. 実はですね、私はカナダの美術大学を出ておりますので、当時というのはよりその私の作品というのはその実用ですね。で、ご覧いただいているスライドというのは私がその卒業の時に制作した作品です。I hope that maybe the viewers can hold this picture in mind because it really shows us that from the very beginning you had a very individual style which is actually continued right throughout your career. でもうすでにですね、これ卒業制作の時からウィンさんのその作品というのはご自身のその個人のやっぱりスタイルっていうのがあって、それがこのキャリアを通じてそのスタイルというものを保持されているなと感じます。And just to continue, because I just think that one of the very important things to give a context to what you achieved in Hong Kong is because actually I was there in the late 80s, 1990, and I think we just missed each other, but I know so well how hard it was to do what you did in Hong Kong at that time, because I was working within the arts, and there was almost zero interest from the local audience. There was no platform. And even though Hong Kong is a place with such wealth, such intense wealth, and in many ways very cultural, but the visual arts was really a little bit of a blank slate. And I know how hard it was to make a show, of which you also have direct experience. まずですね、このウィンさんがやってきたそのキャリアの中の、文脈というものをちょっとご紹介したいと思います。実は私自身もですね、1980年代の後半から1990年代にかけて、香港におりました。なので私たちはその時まだお互い会ってはいなかったんですけれども、実はその時代、私自身もアートの世界にいて、いかにアートを取り巻く状況が難しい状況だったかということをよく覚えております。要は香港のアートにですね、興味を持つ人っていうのはほとんどいなくて、でとてもその富んだ、集積された、非常に特別な香港というの場所ではありますけれども、ただその文化面、特にですね、このビジュアルアートという部分で、そこに興味を持つ人というのはほとんどいなくてですね、そのアートの担い手も、ほとんど空白であると言えました。ですので、この状況の中でウィンさんがやってきたことっていうのは、実はとても難しい中で、プラットフォームも何もない中で、作ってきた道であるというふうに言えると思います。I think maybe because it was almost nothing creative, nothing art in Hong Kong, so that's why it pushed me to go away. I mean, when I was like 1987, it's almost like even the school, everything is almost dead. Like nobody talk about art, nobody really talk about creativity. So that's why it helped me to push me to go learn something outside. 当時ですね、私自身振り返ってみても、本当にアートという文脈では何もなかったという感じだったんですね。
香港の中で私自身、例えば87年の頃ですね、状況なんですけれども、学校の中でも誰もそのクリエイティブな何か話をするということがなかった、そうであったからこそ、自分はどんどんそこに行くんだというですね、そういうエネルギーをもらったと思っています。So that's why I think sometimes when you're suffering, actually it helps you. なので、そういう意味では、実はその苦しみがあることで、それによって助けられる、自分が先に行けるっていうこともあるんじゃないかと思います。So these are images that were in the very first exhibition you did, which was when the new, very new then, Hong Kong Museum of Art had just opened. Yeah, 92. これ香港美術館がちょうどあれですよね、オープンした頃にあったウィンさんのとても初期の作品ですよね。So if we go through just a little bit the picture. Yeah, it's too many. So it's my early work. Yeah. 初期の作品です。Yeah. もっと行きましょうか。But by this time, you had already made a kind of a decision that maybe fine art to be a pure artist was going to be too tough. Yes. So what did you decide to do? My mother designed. Oh. My mother kicked me out. My mother kicked me out. She asked me to find an apartment, so I need to find a job. 今度の質問なんですけれども、もう要は芸術の世界でその純粋な芸術を追求していくってことは難しいと思いましたよねっていうことで、ウィンさんお母さんに追い出されたんだと、でアパート自分で見つけて自分で自活しろと言われたのですね、それによって、自分がどうやって生きていくのかということを考えないといけませんでした。So that's why I decided to go to commercial world. ですので、それで自分もそのコマーシャルの世界に入るということを決めました。So you were doing some work. I think we can go through some of the pictures a little bit. You started with doing some very interesting collage and photo works. We can go through for some of the local music people. This is the first album. Yeah. Right. でこれ初めてですね、最初にアルバムの私はそこにですね、コラージュですね、様々なその絵をですね、コラージュしたものを作品で想像しています。What was it about music that drew you? Because when I was in, go ahead. 先に行きましょう。Because when I was in fine art, like nobody pay attention to fine art, and nobody came to my show. And then I love music because it was booming. Like so many record designs, so many people they love buying record. They listen to the song. So I think the record design and also record photography closer to the audience because they love it. So I prefer people holding my photo. でですね、当時のその状況を振り返ってみると、もう本当にその音楽のシーンが湧いているという状況だったんですね。で、その当時であれば自分のその芸術表現をしようと思っても、それは到底できる話ではなかったんですけれども、当時であるとレコードをみんなが買ってですね、で聴いてですね、そのある種の熱狂がある中で、そこでそのレコードのアルバムのデザインっていうのは、その自分の写真であったりとか、自分のその芸術表現っていうのが、それがですね、直接オーディエンスにつながっていけるという手段でもあるというふうに考えました。It's interesting actually because the music industry is obviously very big in Hong Kong. It drove a whole era of what we call the canto pop phrase. Yes. But it seems to have given you tremendous freedom that's almost a little bit like alternative music scene in other places. And yet you were able to walk this balance between doing something very edgy, very creative, and yet something that was actually rather in the mainstream. Yeah, because at the moment there's too many good designer, photographer. So I actually decide to be the other side, like doing something more like a mystic, doing something more edgy to balance the market. Right. Because the market is too healthy at the moment. 当時なんですけれども、とても面白かったのは香港のその音楽産業ですね。皆さんもご存知のその広東語のポップの世界っていうのはとてもその大きくてですね。
で、その巨大なマーケットの中で、素晴らしいそのデザイナーであったりとか写真家っていうのはすでにいたんですね。で、その中で、ウィンさんというのは、まるでバランスを取るかのように、ちょっとこのオルタナティブな方向に行ったりとか、そのよりエッジのいた、そのメインストリームとは違うところの表現を攻めていって、で、ウィンさんご自身はですね、それによってそのマーケットとのバランスを取ったんだよとおっしゃっています。And you could see from the images that actually very quickly you were working with some of the top stars and the kind of the very famous people of that period. How did that interaction begin? Because of course you were doing something that was in the beginning possibly very contrary to the way that they were used to being portrayed. I think I was lucky because my classmate, he was a famous DJ. He gave me so many jobs, like introduce some. I work for a record design company, so we have so many projects. Actually, at that moment, those people are not that famous. They're just starting to be famous. So at the moment, we have so many opportunities, so many, and nobody really pay attention because it sells so well. So whatever you do, they give you a freedom. Right. で、当時なんですけれども、結構ですね、これカレンさんから見ると、もう有名になったですね、この有名人のその歌手たちとの、お仕事っていうのをすごくされてるなと思います。で、そういった交流っていうのはどうやってあったんですかって質問で、実はウィンさんね、当時からクラスメイトがですね、有名な DJ だったので、それでそのレコードデザインの仕事をどんどん紹介していただけたそうで、本当にたくさんのプロジェクトがあってですね、で実はすごく有名な歌手、アーティストあるような方も、その当時まだそんなに有名じゃなかったんですね。本当に有名になり始めていたような頃で、その中でどんどん作ったことで、売れていった。なので、その売れるという経済的な、バックグラウンドがあるということで、すごくその自由を持ってたなというふうに思っています。So we can see from some of these pictures that you went through a very swift period of coming 1992 coming up, being an artist, and straight into doing this extraordinary design work. This is a picture I should mention that one of the final sequences in the exhibition, which really shows, I think it brilliantly captures the energy of those particular years. Maybe you'd like to talk a little bit about that. Actually, the guy who on top of the car, he's the one who gave me so many projects. 実はですね、皆さん、この車の上で飛び跳ねてる人自体が私にいろんなプロジェクトをくれたんですね。この3つのその写真っていうのは、本当に当時のですね、時代の状況であったりとか、クリエイティブな世界ということをよく表してるなと思います。Of course, at the beginning, when I start doing something very edgy, they are not comfortable at that moment. But I still keep doing it. So after a while, they think, oh, when they have this kind of edgy and something interesting project, they'll come to me. で最初にですね、私が非常にそのエッジの効いた表現をした時っていうのは、それをきっとすんなりと的に受けられたわけではなかったんですね。それを作り続けていくことによって、そういう表現、そういう仕事であれば、ウィンさんに頼めるというような状況になってきました。So if we go to the next slide, I think we're already coming through here to 1998, which is when a lot of people would get to know your work a lot better with the release of the film Happy Together, which is where you had spent rather a long period of time in Argentina with the crew under the direction of the wunderkind of Hong Kong film, is Wong Kar-wai. At that time... 次の時代ですね、1998年に入ります。そうするとですね、この時代から、まさにウィンさんの作品というものが世界的にどんどん知られる、状況になっていきます。というのは、そうですね、英語で言うと、ピースギャッター、放題はブエノスアイレスというですね、アルゼンチンで撮影が行われたウォン・カーワイ監督によるですね、作品の撮影にウィンさんは入っていきます。Because before, I remember you talking about this being like your first professional photography job, which is actually a little bit cheeky because you'd obviously done a lot of very great photography work before with all of the music. But this was like your first time working on the set of a film. Yeah, I have no idea with movie actually.
and I was still young at the moment. I just do what I learned from the school, so I'm more like experimental actually. で実はですね、当時私はこの映画の世界ということについてほとんど何も知らなかったんですね。そして自分自身はその音楽のデザインの世界から入っていったので、それはその学校の時にしていたようなその実験的な表現ということを自分自身が手探りで知った感じでした。And also, I think, yeah, I think also like movie photo and those album photo is completely different project. Like movie, you have to go into the movie. Like you're not shooting Leslie Cheung, you're shooting Hopper Wing, the character. So you have to be into the movie. You have to be follow the movie. Not shooting like a singer. Yeah. ここでですね、その私が、このお仕事に関わっていくようになったときに、その今までやっていたような、そのアルバム、この写真の撮影の仕事であったりとか、写真ということと、その映画っていう世界は全く違うんだなというふうに思いました。その映画というのは、例えば、役者であるレスリー・チャンのですね、撮影の時にレスリー・チャンを撮るのではなく、そのレスリー・チャンがもうなりきっているその世界そのものの世界をどういうふうに捉えるのかという世界だと知ったからです。So I think actually, just a little bit, because one of the things that's always struck me is just, I mean, this is the sequence from the exhibition, which is perhaps a little bit of the more conventional photos on set. But from the ones that we started this PPT sequence with, you can see how adventurous you were in the collages that you were making, which actually is something quite extraordinary for an on-set photographer to be doing, which, you know, as you just mentioned, your job is really to go into the movie and to try and capture the, you know, the world of the movie. But you were able to really walk this line where you were sort of both inside and out, and creating these very insightful composite images of what was happening between the people that seem to, that's why the images transcend and make for an extraordinary exhibition, because they live both inside the movie, but they can live equally well outside of it. で、そのですね、ウィンさんのこの作品群をですね、見ていったときに、とても面白いのはですね、本当に、いわゆる今に比べれば、その古典的なその従来型の撮影でですね、行われていた中で、撮られた写真の、例えばその彼の、コラージュですね、を見ていったときに、本当にこの映画の中、映画の世界観がその中に入っていく。ながらですね、その中から非常にその洞察とか気づきにあふれた表現というものを外に出していける、中と外をこうつないでですね、その中の表現の世界というものがその映画の外側に連れてこられて、あるいはその役者たちのですね、撮影中だけではない外側の世界というものを表現することによって、映画を離れたところでも独立して表現として存在するようなものを作られてきていると感じます。Actually, I don't know. I just learning. I just do what I like. I have no idea what I should do. I just learning. At the same time, I learn from the movie. I learn from the director. At the same time, I do what I like. And also on the set, there's few photographer. I thought I'm just number 3. I'm a backup, so I can do something else. So I just keep doing what I think is interesting. I have no idea what I was doing. Like. 実はですね、当時、その状況の中で、私は実際自分がその何をやっているのか、本当に分からなかったくらいなんですね。それぐらいですね、自分はその映画の世界っていうものに初めてで、知らなくてですね、たくさんのことを映画の世界、役者さんとか監督から学びました。その中で学びながらですね、どんどん好きなことを、試していってですね、で、私自身はそのバックアップの写真家というかですね、そのメインの部分の写真を撮っていたわけではないので、どんどんと新しい実験的なことにも挑戦させてもらいました。But one thing I want to share is like the first round when they're acting, I always capture like a movie. After the first round, I'll do something else. So when they act again, the second take, I'll do something else. I'll go wider. I
I'm out of the movie. Like I suddenly like become like doing another project. So my head is always keep changing. And because Wong Kar-wai keeps shooting many times, so I have so many chance to do something else, and even more and more and more. So that's how I work. で、一つですね、皆さんと、シェアしたいですね、お話で言うとですね、映画のそのカットがあったときに、その最初のカットが行われているときっていうのは、私はその映画そのものを、撮るんですね。ただそこからそのセカンドカット、その次に行ったときには、もう私はですね、その映画そのものの世界から、ちょっと離れて、ワイドにとか幅広くですね、その世界を見ていって、自分がその映画の外の世界から好きなものをどんどん撮っていくということをしていました。あと、ウォン・カーワイ監督とは一度ならず、何度も一緒にお仕事をさせてもらったので、どんどんとその自分が一つのことにとらわれずに、新しい世界の表現を追求していくということができました。I think that's wonderful about the juxtaposition of the two pictures you can see on the screen now, because you don't know if they're both in the movie or they're not. But of course, one is of the actor Wong Kar-wai himself, which we understand to be outside of the movie if you know the face, and the other one is inside. But you have this wonderful way of blurring the lines and giving people lots of space to imagine their kind of scenario. I didn't really think about it. Just keep shooting. Just keep shooting. なので、ウィンさんですね、もうとにかく撮り続けただけだよとおっしゃるんですけれども、カレンさんからするとですね、本当にこの、撮られているその作品というのが、この連続で写真をですね、並べて見ていくと、一つは非常にそのウォン・カーワイ的な世界観というものが表されていてですね、で同時に、もう片方ではですね、すごいそのウィンさんの視点であるとか、その彼ならではの見方というものの2つが組み合わさったような様子というのを感じます。So, did doing that first film kind of like change your life in terms of how people looked at you, what they wanted you to be as a photographer, and the kind of work that you got after doing that film? Actually, I didn't really plan myself. Always like people change my career like that. After the Wong Kar-wai, there's some Japanese magazine asked me to do like a movie style fashion pages. So I think they changed my career as well. And they give me opportunity to showing the Hong Kong. で、カレンさんの質問なんですけれども、そうしてですね、本当世界的に知られるですね、作品に出たら、手が変わりましたかという質問なんですけれども、ウィンさんからするとですね、実は、ほとんどですね、自分自身は何も変わらないです。何かプランを持っていくとか、次に何をしようということはなくて、本当に人から変えられてきた自分の人生だったと。例えばですね、この撮影の後に日本の雑誌からですね、様々なその映像を撮ったりとか、このファッションの部分でいろんなその写真を撮らないかということで、様々なプロジェクトをもらいました。でそういうふうに常に外から機会が自分にとっては、外から機会がやってきたなというふうに感じています。So, can you explain perhaps a little bit about what is the different way, or is there a difference in the way that you approach a magazine job or being on the set of a film? 雑誌の仕事をですね、映画の撮影とまた違うアプローチを取られたんじゃないかなと思うんですけど、それについて説明してもらってもよいでしょうか。Actually, when I start doing the magazine, I don't like, even when I shoot for movie, I don't know what I should do. When I start working for magazine, I don't know what I should do. And I learn from the stylists, I learn from the people, they tell me, oh, you need to see the clothes, you need to see the character. Sometimes I believe it, sometimes I don't care. Movie photo, you have to be like this. Okay, I don't care. Yeah, fashion, I don't care. I don't see the clothes, I don't care. It's kind of greedy, it's kind of crazy, but this is what I was like that. I was like that. で、私は今度その雑誌、ファッション雑誌のその世界に入ってね、私はですね、何をしたらいいのか全然分からなかった状態だったんですね。映画の時と同じで、それでまたスタイリストであるとか、そこの現場にいる人たちからいろんな話を聞いてですね、で、そういう時はこの役柄を見るんだとか、服を見た方がいいよとか、いろんなそのアドバイスを
もらってですね、それ、なるほどと思うこともあれば、まあ、そんなもんかと、全然気にしなかったというかですね、全く気にしないということも実はあってですね、実はこれは映画の撮影の時もいろんなアドバイスをいただいたんですけれども、アドバイスいただきながら、なるほどと思うことがあれば、まあいいかということで、そのアドバイスを、あまり気にせずにですね、自分のやり方を貫くというようなことがありました。ちょっとそれは、まあ、変な方とされるかもしれないんですけれども、実際は、まあそういうふうに、私は作品を作ってきました。So maybe we can move forward a little bit with some of the images. And ちょっとまた他のイメージを見ていきましょう。So you've always continued working with Wong Kar-wai. How has that evolved in the way that I know you say you don't care and you don't know what you're doing, but I do know that at the same time you always say you never repeat yourself and you never want to do easy. So how does that affect the way that you approach every new project? で、もう一つですね、ウィンさんに聞きたいことなんですけれども、ウォン・カーワイ監督とたびたびお仕事を一緒にされてこられてですね、どういうふうにご自身の表現が進化をしてきたのかということを聞きたいんですね。さっきあまり気にせずにやっていくんだよというお話もありましたけれども、ただ一方では、絶対に自分は繰り返しの表現はしないということだったりとか、安易な表現は取らないということを、ご自身でおっしゃっているので、それはどういうふうに進化してきたのかというお話を聞かせてください。Of course, I actually, I'm very lucky to work with Wong Kar-wai because of his name. So I think the magazine gives him the freedom. When he has the freedom, I has the freedom. で、まずですね、ウォン・カーワイ監督という非常に高名なですね、監督と仕事したことって、ラッキーなこと、こんなことだったなというふうに思うんですね。で、彼の雑誌の一緒にする仕事もですね、彼に自由が与えられる。つまりそれは僕にとっても自由がある、表現ができるということだったんですね。So should we maybe move forward a little bit again with the images? ちょっと先に行きましょうか、スライド。So this kind of also becomes something that's very signature. It's always interesting to me that I think I saw your images before I even connected them with you because they become so characteristic of a style that we associate with an era of movies in Hong Kong, particularly to do with Wong Kar-wai. This is actually a series from the exhibition, but I just would like you to talk about when a photographer develops a style, how does that work? How does that kind of feel to you? Because of course a lot of people feel that perhaps an artist needs to have a style. They become, employable, or they get more in demand for the style that they have. But again, you're always wanting to reinvent yourself. So how does this work when you're doing all of these myriad projects? で、次にですね、ウィンさん、先ほどの質問とも関係してくるんですけれども、そんなですね、この当時の映像作品というものを見ていると、当時の香港が置かれた時代の環境というのをすごく感じます。特にウォン・カーワイ監督がですね、撮影をされていた時期と重なると思うんですけれども、その中でウィンさん自身がどういうふうにご自身のスタイルというものを気づかれてきたのか、芸術家がですね、自分のスタイルというものを見つける、その過程というのはどういうものだったんでしょうか。I think at the very beginning, the style comes from technique, like my color, my lighting, and after my style becomes from my heart. Like I feel the subject I like. It becomes the style, not the technical, not about the color anymore. It becomes when I see even the landscape. When I see a landscape, it feels like a movie set. I'll take photo. Like I feel from heart when I see something like a movie. で、私のですね、スタイルがどういうふうに築かれていったのかというとですね、最初は自分が持っている技術からしていたなと思います。その自分ができるですね、
色、カラーであったりとか、ライティングであったりとかっていうところから始まってですね、でだんだんその、技術というものが蓄積されていってですね、その後その自分のその心からやってくる、自分がこういう風なんだろうなと感じられるような感じになってきました。ですので、だんだんこう写真を撮ってたのがですね、こう自分の幅が広がっていって、何かこういう形がいいんじゃないかっていうふうに感じられるようにスタイルっていうのが徐々に変わっていきました。One of the things we do see is obviously the repeated faces. You work with people over long periods of time, many years in some cases, which suggests you develop very strong relationships with the people that you're photographing. How important is that to you? And how easy is it to photograph somebody who you're unfamiliar with or who maybe you don't feel the same tie, like of friendship or even, just being drawn to the character? で、次にですね、お伺いしたいのが、すごくですね、このモデルで撮られている方々の顔の表情っていうのが、とても印象的だなと思います。そういうその顔を見せるのかなということで、例えばこういう風な撮影ができるですね、時に、必ずしももともと親しくなかった人の撮影をしているときに、どういう形でこの関係性というのを築かれているんでしょうか。Honestly, when you look at my photo, it seems like you don't see the photographer there. I try not to get close to the people. I want to have like a first love feeling. Like when I meet them, oh, this is the first time I see you. I'll fall in love with you right away. That feeling helped me to shoot photos. So I try to have a distance with the actor or actress. I try not to see them when I go to the makeup room. I try not to talk to them. I want to see them on the location. First time. I try not remember the relationship. で、ですね、実は私の、正直にその私の撮影の仕方をですね、お伝えすると、写真家が見えないところにいるっていうことがすごく大事だなというふうに思ってます。その距離的にですね、近いところにいると、それの写真が意識をしてしまう、写真家をモデルさんが意識してしまうということがあってですね、ですので実は私はなるべくですね、自分が見えない、それから相手も見ないようにするし、相手に話さないようにする、向こうがメイクアップをしているときでも、そこに関してはもう自分がこう関与しないようにしてですね、遠くにいるところから初めて、その現場でですね、距離を取りながら撮影をするというやり方を好んでいます。So I think the first love feeling is help me for taking photos sometimes. ですので、最初のですね、に感じた感覚っていうんですね、もう初めて見るっていう感覚が、この写真を撮るときのその表現の方向っていうのを気づかせてくれます。But some of the, we're looking at incredibly complex sets and scenes and costumes or, makeup, whatever. How much is scripted or directed before you enter into the moment of taking the photograph, and how much just unfolds? I actually go with the flow. Of course, I have a good stylist. They take care of the costume, the set. But sometimes I like keep changing on that. So at the moment, it's just from feeling, で、実際ですね、こういった、ウィンさんの写真を見ていくと、セットとか、その状況であったりとか、コスチュームとかメイクアップとかも本当にいろんなものが、すごく複雑なものもありますけれども、それはどれぐらい事前に決められていて、準備されてるんですかという質問なんですけれども、もちろん、ウィンさんの答えとしては、そのスタイリストはいる、素晴らしいスタイリストはいるんですけれども、その現場でどんどん変えていくんですね。でも本当にその変え方そのものが、その場に、の中で自分が得られる感覚というものを感じている。Sometimes I see the costume by only the color. I just see the color. I don't really see the detail. I just see how the color works well or not. So to me, sometimes fashion just a form and also just a color for me.
例えばですね、たまにある時には私はもうその服の色そのものしか見てないということもあります。もうフォルムではなくて、スケールの部分を全く見ずに、ファッションそのどういう色があるのかだけを見ていたりします。But of course, to me, the most important is the emotion from the person. で、私にとって本当に最も大事なことっていうのは、その人間がどういう感情をその時に持っているか、どんな気持ちでいるのかということを知ることです。Obviously, that's very important, which is why I think that these people you photograph they have so much trust in you, which suggests that you've developed a very good relationship. Because, well, I guess as somebody, I hate being photographed. So, you know, like to actually stand in front of somebody who is going to take a photograph, you have to have a lot of trust in the person who's looking at you. I guess it's different for actresses, maybe, but. すごいね、私自身が写真撮れるのがすごく嫌いというか苦手なんですね。で自分の目の前に誰かがいてですね、写真を撮るということで、やはりそこに被写体とですね、写真家の信頼関係というものがないと、決してこういったウィンさんの作品というものは撮られなかったんじゃないかなと思うんですけど、そういった部分というのはどういうふうに作られてきているんでしょうか。I think when you really give your heart to a person, they can feel it. When you're taking photo, you that kind of intimate moment, they can feel it. They will trust you more because they can feel you're like very pure or whatever. But I cannot. I always feel the bounce back. When you give them this, they give you back. Always like that. 本当にですね、一つはもう心を尽くすということじゃないかなと思うんですね。自分の本当に心のままにですね、ちゃんと相手に向き合っていくということで、だんだんと自分の側のですね、純粋な部分が伝わっていくと、向こうもそれを返してくれる。あともう一つは、まず自分が与えることから始めていくというかですね、与えることによって向こうが何かを返してくれるっていうようなことがあるんじゃないかなと思います。Well, I just wanted to kind of follow up a little bit with that idea because I know that we saw earlier a photograph which was taken in the countryside where you'd actually scripted a kind of a story for Maggie Chung to be like a lonely girl in the countryside whose husband had gone off and left her or whatever. And this is kind of key to how your own careers develop because you have started moving into directing your own short films, and that you're actually writing as well. So there is some kind of like thought that goes into the way that you structure and create some of the kind of narratives that appear in the pictures. Is that right? Yeah. I actually enjoy doing that. I really, because it's like in my own world. When I pick one music, for example, when I pick one music, I have the story already. The music become like a soundtrack. I have a whole story already. So I just be honest. I tell the actor or actress, what's the story about. So they find it very interesting. We are shooting only a magazine. You already give me the whole story. So I think people enjoying, especially the actors. So they will be like very fun. They will spend time with you, talk about the story, because they want to be an actor. Right. Yeah. Yeah. でちょっとですね、この先ほどの写真の補足をさせてもらうとですね、マギーちゃんがですね、ちょっと田舎で、田舎の設定の中でですね、何かを失ったような、迷っているような状況の中で、その孤独な少女というものを演じているような写真なんですけれども、すごくこのライティングの感じだったりとか、その捉えていることというものの中に、物語というものの存在を感じるんですね。で、これっていうのはどんな感じなんでしょうかっていう質問に対してですね、本当にウィンさんはですね、私はその部分がすごく楽しい部分だなというふうに感じています。で、例えば何か音楽の作品を作るときもですね、その音楽を聴いたときにですね、その中に宿っているストーリーというもの、物語というものが感じられます。で、そこの物語の文脈というものにいかに正直に、
いくのかということが大事だと思っていて、それはその雑誌に関わる撮影をするときも同じだと思うんですね。でその雑誌が、表現しているそのストーリーというものを、それを例えば、その女優の方であるとか、モデルの方とともにですね、いろんなその話をしながら物語を、交換したりとか刺激し合いながら、表現を、高めていくという感じです。So could you talk a little bit about how it is that you got into doing your own short films? Because the exhibition contains a little taste of some of the short films that you've done, and I know that you're now working on much bigger, longer film projects. So how did that occur, and what's the difference for you in working on the film side? 次にですね、このシーンですね、今作品も撮られていると思うんですね。もともとそのショートフィルムをご自身でも監督をして撮られるようになってですね、さらにそこからより長いですね、大規模な映像作品を撮られるときに、どういうふうにそれが始まって、どんなことを意図されているんでしょうか。Yeah, my whole life decided by other people, not myself. I have a friend. He asked me, "Oh, will you do commercial, like TV commercial?" I said, "Yeah, I can try." So I went to Singapore. I did so many TV commercial. I learned how to manage the cameraman, how to manage the set, the camera movement. I learned from when I was start doing commercial. But after a while, I stopped it. I don't want to do commercial anymore. And suddenly, somebody asked me to start again with the fashion film. Like when I do fashion film, I have totally freedom. For me, it's like music, movement, image. Wow, it's so fun. Like so, I start doing that kind of fashion, image, video. And then I met the movie company. They asked me to shoot a feature film. So every step is somebody asked me to do it. So, and I'm totally happy to do it. I learned from the movie. I learned from the actor how to write a story. So step by step, I trying, keep trying. 本当にですね、もう自分のその今までの人生すべてが、自分が何か計画したというよりは、他の人によって決められてきた人生だったなというふうに感じるんですね。で、例えばですね、そのテレビのコマーシャルの映像を撮るという仕事ですね。当時シンガポールでたくさんの撮影がされていてですね、それも、まずできるようやってみようということで、自分がそこに行ってですね、カメラマンであるとか、セットのこと、カメラの動きなんかをどんどん学んでですね、コマーシャルの世界に入ってきました。で、しばらくしてそれをやめてですね、あまり関心が湧かなくなった後に、今度はファッションのですね、フィルム、映像撮影というものをさせていただく機会があってですね、もうそこでも本当に完全に自分はその自由だなと、でそこで自分が表現できるその音楽との絡みであったりとか、その動きであったりというのが本当に楽しくてですね、そういった映像作品をファッションの文脈で作っていったらですね、今度は映画会社の方からお声がかかってですね、じゃあ、そこで自分でもやってみようということで、そこからその女優さんから学んだりとか、その動きをどういうふうに作っていくのかっていうことを、本当に楽しくですね、できたことっていうのが、とても僕も幸せなことだったなと思っています。So you were actually working on a couple of film projects that were due for release this year. Yeah. How much has the situation in general with the virus and the lockdown affected your plans for this year? Yeah, we actually postponed the whole production, but we almost finished. We are about. I think we are waiting for the release date. I think. Oh wow! Yeah, very soon. I hope. で、今年ですね、やはり、ウイルスによるロックダウンというものがあったことで、今も映像作品撮られていると思うんですけれども、今はどういう状況ですかということなんですけれども、すべての制作をですね、一旦延期はしたんですけれども、今になって、やっとですね、もう完成間近というか、もうしばらくしたら、その話についても皆さんにお伝えできるんじゃないかなと思います。Can you give us any little hint about what the film's about and anything about the style or approach that you took to creating it? Yeah, that one is actually both movie are romantic comedy. I love comedy. I love comedy because when I
when I go on the plane, I always watching all this comedy because I want to relax. So I love doing it. On the set, I play with the actor. We come up something funny together. So even during the shooting, we actually really enjoy it. So both movie, one is from Chengdu, another one I shot in Shanghai. So both comedy movie. ちょっとですね、予告編じゃないんですけれども、どんな感じかちょっとぼんやり教えてもらえませんかというですね、質問です。で、実は、今回の作品っていうのはロマンティックコメディなんですね。で、私自身はコメディが大好きで、飛行機の中でどんな映画が見れるかっていうと、もう大体コメディばっかり見てるんですね。それは自分がリラックスしたいっていうのもあるんですけれども、その面白いことが大好きで、実際そこから出た着想っていうのを、その役者の方とですね、話をしながら、本当楽しいおかしいことを一緒にやっていくということをしています。で、今回の舞台に関しては、四川の成都とですね、上海が舞台になっています。I've actually been following that, in the recent months, year, or even before COVID began, that there's been a lot of discussion about, changing issues to do with identity, youth culture in particular, I think. And comedy is one thing that, we take so many things for granted sometimes when we're making a joke. And a lot of the ways in which we've used, in British humor, you'd have we used to make jokes between the way that Irish people spoke or Scottish people spoke. And all of these things are becoming issues that we should no longer take for granted, which is actually really challenging the way that comedy is made across all kinds of borders and ages. Yeah. How has that, do you think, had an impact in the way that you might think about doing something that's funny in the future? Because I think it's really questioning the fundamental idea of what we find funny. Yeah. But honestly, the very beginning, I do comedy because it's easy to control. Not like a war movie, not like a sci-fi movie, but and then I start enjoying. And I think for future, I still want to make something very casual and fun. Like I want to do some exhibition, talk about what is fun, what is fun. So I actually making a new book. I find my idol designer Inoue-san. He's doing a photo book for me. He go through all my archive. He's choosing just some snapshot they put together become a joke. The whole book is like a joke. And I think it's going to print very soon next week. So I hope people enjoy it. When is the next week coming up? I think printing next week. I think maybe okay, November. The name of the book called Chaos. Chaos. Okay. Yeah. 今のですね、カレンさんの質問なんですけれども、今、まさにコロナがあるですね、ちょっと前ですね、どういうその主題で取っていくのかという話をしてたときに、若者のその文化であったりとか、そのアイデンティティっていう部分の中で、そういったものとの重なりの中で、いかにそのジョークとか、面白さ、ヒューマーっていうものを考えていくのかというですね、主題だったんですけれども、近年ですね、例えば、ヨーロッパであれば、アイルランド人の話し方はこうとか、スコットランド人はこうやって話すよねとかですね、ちょっとそういったその、話し方をこう笑うっていうような形の笑いっていうのが、もうそれが政治的にですね、少ないということでできなくなっている。そういう時代、社会環境の変化の中で、コメディとか笑いっていうものは、変化の中にさらされていて、どんどん難しいものになっていくんじゃないかっていうふうに感じるんですね。で、それの中で、どう笑いを追求していくんでしょうかっていう質問なんですけれども、ウィンさんとしてはですね、自分はですね、もともと、例えば戦争の映画であるとか、SF 映画っていった、そういったものをこう見ていて、で、そこで、なんていうか、コントロールされた世界、自分が作ろうとした世界っていうものよりもですね、いかにこのこぼれ落ちる、笑いみたいなものが、表現が可能なのかっていうことにすごくその興味を持っていて、自分としては、将来的にですね、よりそのカジュアルで、そしてその楽しいものが自分でも使いとしてですね、
楽しさとは何かっていうものを主題にですね、自分の表現をしたいなと思ってるんですね。で実際にですね、もう来週、印刷をしている11月にある本ができるんですね。で本のタイトルは、ズバリカオスという名前なんですけれども、私のですね、尊敬している、今までも一緒に仕事をしてきている、もうアイドルでもある井上さんという方とですね、自分のそのアーカイブ、今までのアーカイブをですね、スナップショットをつなげていきながら、それ全体そのものが、その表現そのものがそのジョークであるというような、この一冊そのものがジョークなんだというですね、新しい作品が11月に完成して出版されます。Very much looking forward to seeing the book. You'll have to let us know where it's going to be available. And I think that one of the great things as a curator working with your work, which is kind of ironic with the way that you describe your work, is that, you know, it's so interesting to go into these different periods or different moments in your work, but to find, it doesn't matter whether it's from a magazine or a movie or, you know, just your own kind of like personal collage work, but you always seem to have your finger on the pulse of the energy of a moment somehow. Yes, there's a romantic side to it, but I think that you also really managed to kind of speak to what's happening with youth culture, with, you know, just all kinds of the mood of the moment, which I think is something, you know, you describe about yourself not really thinking so much and just being genuine. I guess that's what makes you a true artist in a way, that that's the way that you approach the world. But certainly for me as a curator, and I hope for people as the audience, that what they see in the work is this incredible space to see these elements that come together from a film set or a, you know, obviously a set in many different ways, the way that you shoot, but to find our own stories. And that's what's really, I think, really very precious in your work. すごくですね、これはそのキュレーターからの目線ではあるんですけれども、このウィンさんのですね、作品の話っていうのをしたときに、ちょっとアイロニーも感じるところがあるんですね。というのはですね、ウィンさんがその話していることの中で、ご自身がやってきたその作品という形、本当にいろんなジャンルでお仕事をされています。音楽であったりとか、映画であったりとか、個人的なコラージュであったりとか、そしてそれがそれぞれの瞬間、違う時代、違う時には全く違う表現をされているという感じなんですけれども、ただこのアイロニーと申し上げたのが、どの作品を見ても、その時代の、そこで置かれた時代の背景であったりとか、時代のその空気感というものが切り取られているなというふうに感じるんですね。それが例えばそのロマンチックなですね、映像であったとしても、それが若者についての、映像であったとしても、その世界と、どういうふうにそのウィンさんがですね、向き合うのかということが、そういったその時代を切り取るということでね、してるかはわからないんですけれども、されているという部分が、本当にウィンさんというのは真の芸術家であるなというふうに思います。そしてオーディエンスの目線で言うと、実際にそういったウィンさんのこれまでやってきた作品の数々というのが、その展示の会場に行くと、すべてがその一緒にいろんな時代というものを体験できるということ、それがその映画のセットであったりとか、そこに入ってストーリーであったりとか、そこに関わった人々のものが一歩楽しいというところが、何よりも私たちにとってのウィンさんの作品の魅力じゃないかなと思います。I think two things. One thing is, yes, I don't think too much. Second thing is, honestly, I don't think I'm good enough. So that's why I have so many energy. I want to do more. I want to do better because I don't think I'm good enough. Honestly, I have this feeling until now. I'm not good enough. I'm not good enough. I can do better. So that's how I got the energy, I think. 正直にですね、今、カレンさんが言ったことについて言うとですね、一つは、まず一つ目は、あんまり考えてないんだと、考えずにこうやってるんだということがあると思います。で、もう一つは、全然まだ満足してないっていうことなんですね。まだ自分がこれでいいっていうふうには思っていない。だからこそエネルギーがどんどん湧いてきてですね、もっともっといけると、もっと良くなるだろうというふうに今までもずっと感じてるんですね。で、それがあるからこそ、自分がこうやって次に進んでいくエネルギーっていうものが尽きないんだなと思います。But when I start shooting the first cut,
I know I'm good. Before I start shooting, I don't think I'm good. Even now, before I start shooting, oh shit, I have so many worry like today. But when I start shooting, okay, I know I'm good. で、実はですね、この撮影の前っていうのはもうずっと本当にいろんなこと考えて、心配事であったりとか不安であったりとか、もうどうしようもないなとか、やばいなとか考えるんですけれども、実際にその撮影が始まって、最初パッて撮った時に、俺はいけるんだっていう風な感触をいつも得ます。So I'm not sure how many of the people who are listening are outside of Kyoto and maybe won't have the chance to go, but I thought maybe we could just give a little overview of how the show came together, because obviously Kyotography normally takes place in April each year, and this year it's been pushed back. So the original main venue that would have been the site for your exhibition, we're now in this wonderful Obi factory. Is that correct? Exactly. Yeah. で、ちょっとですね、今日のオーディエンスの皆さんが、どれぐらいその京都の、外の方かわからないんですけれども、京都グラフィーについて触れたいなというふうに思ってるんですね。で、通常、京都グラフィーっていうのは4月にですね、開催をされるんですけれども、今年はコロナの影響で延期になったんですね。で、ただ本当に素晴らしい展示会場で、ウィンシャーさんのですね、展示を行うことができています。で、本当に古くから伝わってきたですね、本田源平さんという帯の、場所、京都の町屋の中での展示会場になります。So this led us to have to reconfigure how the works were going to appear in the show. But actually it's very interesting because we have this long sequence which takes its inspiration from the long sash that is the obi, but also references your work with film. So we see the images unfold frame by frame. And what we tried to do was to give a hint of the way that the emotions unfold in your work, which is to begin from something that's really quite romantic and beautiful and mournful, and build all the way through to this increasing tension and energy, which I think is what we see in that sequence that we had the slide of earlier, which had the guy who's jumping on the car and your friend who was holding the goose and the other guy who was jumping in his studio. Yeah. ちょっとですね、この会場の模様について話させてもらうとですね、とてもユニークな展示会場になってます。で、着物の帯っていうのはですね、非常に長い帯ですけども、イメージがですね、シークエンス、長いですね、ちょっと列になっているような形でですね、ウィンさんのこれまでの時代を感じせられるようなですね、フレームごとにWe lost him. Oh dear. Freeze. Freeze. Oh. And we don't know if what this is just in Japan or if this is for everybody. Yeah. I think for everybody. So okay. we can talk about your show in Shanghai. Let's talk about school. Oh my God. Oh. Yeah, I don't know. Sometimes these things have a time limit. Yeah, okay, he left. Maybe, yeah. Yeah, maybe. Because it's almost 2:20. And actually, yeah, we have 3 minutes left. So I don't know if people are listening at all. I'd like everybody to know that we've enjoyed having the opportunity to talk with people. Well, he's trying to come back. Listening. Yeah. Yeah, he's coming. Hi. Hi. Again, we had a little unstable internet connection, but I think we're okay. So let me continue. Yes. If I remember. Yeah. Okay. So で、皆さんすいません。ちょっとインターネットの通信環境が悪くて、通訳続けさせていただきます。その帯のような形のですね、展示会場の中で、静かでロマンチックで、非常にその美しい、静かなですね、微細なところからですね、だんだんと、緊張感だったりとか、エネルギーっていうものが、徐々に高まっていくような、展示の、順番になっています。例えばですね、先ほどの写真でもあったと思うんですけれども、車の上でですね、
こうジャンプをしている若者の姿であったりとか、スタジオの中でこうですね、暴れているような、そういったこの表現というのにこうどんどんと見ていただけるというところが、とても今回ユニークに出来上がっている展示ではないかと思います。So, and then we build up to this wonderful crescendo at the end of energy, and then the show ends with that beautiful image of the blue angel, which is the one that I mentioned at the very beginning when we first saw your graduation work from Canada, to just kind of hold that image in mind, because there is an echo. And to me, it's kind of like this image of peace and hope in a way, which seemed the perfect way to end the exhibition sequence, because we are in a moment when we do need to have that kind of image of somehow peace and hope for the future. Yeah. Cool. ですね、そのような形で、私のその作品というものが、クレシェンドですよね。だんだんこう徐々にエネルギーというものがこう、上がっていくっていう中でですね、その最後の部分っていうのは、そのウィンさんの一番初期のですね、卒業制作の作品があったかと思うんですけれども、その作品というものをご覧いただきまして、そこって本当にその静かなですね、平和なイメージっていうもので、このすごいエネルギーがかかる中で、最後はウィンさんのですね、起源でもあるご自身の非常にその平和な静けさを持ったイメージで締めくくるというですね、展示になっています。So I'd just like to ask Wing, as we draw to the end of this talk, when we were warming up for the talk, you mentioned that you like this particular exhibition in Kyoto better than your previous one. I wonder what it is that you feel it says about you that is so different, or that you like so much, which is surely what should drive all of our listeners to go and see the show if they can. I think ちょっとですね、ウィンさんに質問、sorry, excuse me. で、ウィンさんに質問なんですけども、さっきウォームアップというかですね、ショーが始まる前に話してたときに、ウィンさんすごく今回の展示気に入ってるんだと、前の展示よりもとてもいいと思ってるんですけど、そういうふうに思われる理由っていうのは何なんでしょうか？ I like both actually. I like both. I think the post office is, yeah, you're right. The impact and also the combination is completely different things. This one I find it very romantic somehow. Because the lighting or the mood, I don't know, the mood, it feels romantic. どっちがいいかっていう感じよりは、本当に両方とも好きだなっていう感じなんですね。で、今回に関しては、非常にロマンチックな感じだなというふうに思ってます。前の展示がこういう感じであったりして、その木造のその家の中で、木の感覚がある中での展示になるので、だいぶその空気感っていうのは違うなと思います。So do we have a possibility to let people ask Wing questions if they would like? Alright, yeah. で、ちょっとここからですね、会場にもゲストの方がですね、少数ではいらっしゃいますので、質問をウィンさんにいただくようにしましょうか。Oh, you have Q&A? Well, I didn't. I thought that there was, but if there's not, that's perfectly fine. Is it? Can we do that? Wing, Karen, could you give us a minute, so that the audience here, there's the audience, and she has a question, so let's let question. はい、お願いします。Okay. Oh, okay. Wow. There are people there. Okay, so Win, here's a question. Yeah, Japanese woman here, and so she actually wanted to ask you a lot of images, in your work, women like a model, female models. Not all of them are very good looking, originally. However, they look so sexy or something very exotic. And she was wondering why. And then probably one of the
reasons, is because, what you said earlier, that you take distance, as a photographer, so that the models, are not really aware of your presence. But would you like to add any comments, on this perspective? Yeah, I think when you capture the real, for me, everyone is pretty, everyone is beautiful. When you see the inside, so I will try to find what's suitable for that person, to find that moment, find the angle, try to find a way to make her beautiful, like make her sexy or make her romantic or emotional. I see. で、今のですね、質問へのお答えになるんですけれども、まずですね、私はそのすべてのモデルさんがですね、美しいところ、可愛いところがあるなというふうに思ってるんですね。で、それは、当然まず、内面を見れば、すべての人が美しさを持ってるなと思いますし、で、もう一個は、どういう形で、その人にアプローチをするかっていう、最適なアプローチの仕方っていうのがあると思うんです。で、それは、どのアングルを見るのかとか、どの瞬間を切り取るのかとか、それからどういう美しさなのかで、それがロマンチックにするような時のですね、感情の動きっていうものを作り出すと思ってるんですね。で、それを本当に注意深く見てるんじゃないかなということだと思います。It seems like sometimes it looks like I'm telling lying. I'm lying to people. But you trust it. たまにですね、なので、そして、なんていうかな、私は自分のその写真の表現というのが、人に嘘をついてるんじゃないかって思うこともたまにあります。I mean, the character, the emotion, we are lying together, but the audience trust it. So that's why they believe the photo. Yeah. So in a sense, you're extracting, the depth of the beauty or the depth of the emotion from the model. And yeah, then, we create something. We're acting, we're creating. Yeah. Okay, I got it. なので、その嘘をついてるというところなんですけど、それは本当に深い部分の、その人の魅力であったりとか感情というものを引き出してですね、ある種の演技であったりとか演出でもあると思うんですね。でそれを一緒にですね、私の写真の中の世界に閉じ込めてるんだなというふうに思っています。Hi, I can see that somebody has asked a question here, Wing, which says, what was the silver lining for you, if any, in this time of sheltering? Karen, excuse me, could you say it again? I guess what the person means is during this time of COVID, where everybody had to kind of stay home, was there a silver lining for you in that? Did you benefit or feel that you got some good grace from that at all? 質問です。このですね、コロナの時代の中で、本当にステイホームということで、いろんな人がですね、家の中に閉じ込められているような状態ですけれども、逆にその中で何か活動を生み出しているとか、何か利点があったりするんでしょうか？ I enjoy the experience of staying home. 実はすごいですね、このステイホームの時間、楽しんでます。And normally I travel every month. Now I have to stay home, and then I suddenly come up something. I create some project I never thought about it. So I call up. I meet a composer. We talk so many times. We want to create like a visual and music, like a poem. From the music become a poem. So we spend so many time because I don't need to travel. So sometimes I benefit from, doing something you never have a chance to do. すごいですね、面白いのはですね、毎日その時間があってですね、今までであれば、毎月旅行をしないといけないっていうような状況の中でですね、自分の時間ってのは本当にカツカツだったりするのが、今、潤沢に時間があることで、今まで考えなかったような創造的なプロジェクトの着想を得るっていうことがあるんですね。で、例えば、作曲家の人と話をしていてですね、その音楽から、自分の中で詩のイメージ出てきたりとかですね、すごくまた新しいクリエイティブな方向性とかプロジェクトにつながるようなアイデアの種というものがですね、これは時間があるからこそできるもの
というふうに考えています。Okay, so thank you so much, Win and Karen. And Thank you. So Thank you. I'm like passes by like very quickly, like with very interesting stories, and from both of you. So I'm sure that the Japanese audience and are more and more excited about like your exhibition, and they will surely like come to Kyoto, and then they will take a look at the photography exhibition this time. Great. So let me translate it in Japanese. で、皆様本当に本日はありがとうございました。ちょっと冒頭ですね、技術的な問題でですね、皆様開始が遅れてしまって申し訳ありませんでした。で、本当に今日はですね、ウィンさんとカレンさんからこの制作のですね、お話、様々な視点をいただいて、で、ぜひ京都グラフィーの展示会にて、2人のなのでをご覧になっていただけたらなと思います。お時間来てまいりましたので、ここでですね、今日の京都グラフィー初のですね、オンラインセッションを終わらせていただきたいと思います。So, Win and Karen, thank you so much, and then all the best. Thank you for having us. 皆様本当にご清聴どうもありがとうございました。ではまたどうぞよろしくお願いいたします。会場でお会いしましょう。失礼いたします。Thank you so much. さよなら。Okay, 再见。Thank you, Karen. Thank you.